Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata di bagasan minggunta sadari on, i ma minggu parningotan di ari hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus. Hujaha ma di hita sian Heber bindu 10 ayat 16 sahat ro di ayat 25. Heber bindu 10 ayat 16 ro di 25. Tangihon hamu ma, songon on ma didok disi. On ma padan sipajongjongonku tu nasida, dung salpu angka ari i, ninna Tuhan i. Lehononku ma angka patikku tu bagasan ateate nasida, jala surathononku ma tu roha nasida. Jala na so tupa be ingotonku dosa nasida ro di hajahaton nasida. Anggo dung sesa angka i, ndang be masa pelean pardosaon. Antong ale angka dongan, adong do di hita hiras ni roha, laho bongot tu bagasan na badia i, di bagasan mudar ni Jesus. Ai dibuka do di hita dalan na imbaru jala na mangolu, sian rimberimbe i, i ma dagingna i. Jala adong do di hita malim na bolon, sigomgom bagas ni Debata. Dibahen i tadapothon ma marroha na sintong di bagasan hagogo ni haporseaon, dung diurasi rohanta. Unang be disolsoli panggora ni roha i hita, jala dung diburi dagingta dohot aek na ias. Momos ma tatiop pangkirimon na taparhatopot i. Ai haposan do na marbagabagahonsa. Masiantoan ma hita, masipajujuan tu haholongon dohot tu angka ulaon na denggan. Unang tatadingkon parpunguanta hian, songon na hinasomalhon ni dadeba. Tung masipaingotan ma hita, jala lam i ma nian, ala lam jonok diida hamu ari i. I ma sahatna. Jumolo ma hupasahat tu hita, salam Jumat Agung ma di hita saluhutna. Na paduahon, mansai las rohangku isi sahat nangkiningan tu gareja on. Hubereng sian toru tu ginjang, ndang sahat au meak tu lante tolu, husungkun angka dongan sintua, aha ma i lante tolu ningku, gedung sikola minggu amang. Jala nga tabuka be batasanna i, nga sada nasida. Denggan, rapi, ias huida gareja on. Alani tepuk tangan ma jo tu hita saluhutna. Jala na mansai las rohangku, kantorna i nga ditata denggan. Kantor ni pandita pe adong. Jala memang ingkon i do ciri ni huria. Unang gabe holan ari Minggu buka gareja. Ingkon torus do i, jala pandita ingkon markantor, husungkun do nangkin sintua. Ai markantor do panditanta, na markantor do amang inna. Mauliate ma. Jadi angka sintua pe, tontuna masidukungan do i. Masiurupan. Dohot angka ruas ni huria, boi tupa angka na songon on. Jala hubege sangkap tu jolo, naeng manambai ruko muse sada nai. Di hamamate ni Jesus on, tahaporseai ma, semua akan terjadi, menjadi sukacita bagi kita. Amin. Jadi sihirimon sian i, ala dao be do hita ndang sai adong manjaga dakdanak di jabu, boi ma annon dison marminggu natorasna, anakkonna sikola minggu i sadun. Jadi lapatanna boi ma i masipatorean. Tapaima ma hasasaut ni paluason ni Debata do i. Na mangihut ma mardomu tu jamitanta on. Molo dijaha hamu, tabege nangkiningan tajaha Heber i, olo do ra sungkunsungkun rohanta. Ai somalna na parningotan ni hamamate ni Jesus, sai dibuat do jamita sian Evangelium na opat i, Mateus, Markus, Lukas, Johannes. Molo i surat-surat ni Paulus na mambaritahon taringot tu hamamate ni Jesus. Alai on bereng hamuna ma, justru sian sada surat do, i ma surat Heber, na tajaha nangkiningan di dibuat i. Aha do huroha na masa? Huria Heber i ma huria na marungkil. Marungkil secara internal, marungkil secara eksternal. Parungkilon ni nasida na umbolon i ma, ala memang huria i ndang adong dope pengakuan sian pamarenta bahwa parpunguan i. Boha ma na so diakui? Jala hal na songon on taalami do nuaeng on godang di Bekasi on. Alai huroha ndang cukup tekanan i, laos di nasida pe gabe adong do pangkorhonna angka gesekan-gesekan. Jadi bereng hamuna ma, huria i nunga ditekan sian luar, alai di tonga-tonga ni huria i pe tubu do angka parbolat-bolatan, gabe pola adong sian ruas ni huria i naung morot sian haporseaonna manadingkon parpunguan i, mulak muse tu ugamo hajahudion ni nasida yang hanya mengakui patik. Jala parsombaon nasida pe parsombaon na holan na marhite malim. Na di situasi na songon i ma ro jamita on nuaeng tu hita. Alani i, di situasi na songon i ma disurathon panurat ni Heber on, paboa nunga ro barita na uli, dibaritahon ma taringot tu Jesus na hinaporseaan nasida i, dibaritahon ma taringot tu Jesus na pola mate humongkop nasida. Dia ma na naeng dohononna tu hita marhite i? Hita on pe gok sitaonon do, gok parungkilon do. I do umbahen na tarsonggot ahu di YouTube i, adong ma jolma markomentari jamita i. Ai holan na parungkilon do ijamitahon pandita on, ninna ma na songon i rupani. Ba anggo songon i ma mamingkiri, ba sah saja do i. Alai bereng hamuna ma, ndang adong jolma na so marsitaonon, ndang adong jolma na so marungkil, ndang adong huria na so mangadopi sitaonon. Alai ingot ma, ndang jadi sitaonon, ndang jadi parungkilon, ndang jadi angka hamaolon mambaen jolma gabe alasanna non i mundur, ndang mangkaporseai Debata, ndang mangkaporseai Jesus i di bagasan ngoluna. Oleh karena itu, saya harus ingatkan bagi kita semua, sesulit apapun hidupmu, Yesus yang mati itu adalah Yesus yang datang dan mati karena kehidupanmu. Ndang arga i bereng hamuna. I do umbahen na ro Yesaya 53 ayat 4, pola didok songon on. Tetapi sesungguhnya penyakit kitalah yang ditanggungnya, dan kesengsaraan kitalah yang dipikulnya. Mate Jesus i ala ni hita do i. Mate Jesus i pola marsitaonon na songon i ala ni dosanta do i. Mate Jesus i laho mangurupi hita do i. Paingothon hita di angka sitaonon na hansit i, bahwa Yesus sudah mengalahkan kehidupan sesulit apapun di dunia ini. Amen. Ai hamatean nama sitaonon na umborat. Adong be na umborat i rohamu sian sitaonon? I do umbahen na ibereng hamuna ma, halak na marsitaonon, pala itinggalhon na hinaholonganna, anggo tangis i pasti do adong. I do umbahen na molo adong na mabalu, molo pala ndang tangis na mabalu i, asing ate. Lak so tangis do huang. Na ualu naek perasaan ni torinna do. Laos bereng hamuna ma, laos na 80 taon, 90 taon na mate i, tonggo tangis. Tonggo mongkihongki. Ala ni hansit ni hamatean i ma i. Jala bereng hamuna ma, i do umbahen na mabiar jolma manaringoti hamatean. Ala ni hansitna i do i. Coba ma jo inang. Molo pala mulak annon sian gareja on, pintor ro amanta. Omak ni Ucok. Ajari ma denggan dakdanak i ate. Ndang tartaon ahu be na mangolu on, molo i na ama dohonon. Atik pe naung ison hosana. Nga inna buti, i ma da, paloas ma ahu laho da inna. Boha do, loasonmu do? Ba, tiur i tiop bapakna i torus, unang laho, unang. Unang hatai non i, torinna do. Ala ni biar tu hamatean i do mambahen i. Sai pintor taorai ma. Jala dohononku do, ala ni biarta tu hamatean i do umbahen na songon i burjunta tu na mate. Baen ma jo, i dia ma burju ho, tu na mate manang na tu na mangolu? Baen. Anggo tu na mangolu do, laos ise pe taho i, sampe mate ibana, lak so hupangkulingi do i. Alai molo nga mate, buba do. Ibaen na bereng hamuna ma molo mandokkon hata i na mate, sude do ibaen. Anggo on da ba donganku parari Kamis sian do. Jala na burju annon i parari Kamis. Tung so hea do tarlambat on. Hape holan na mate on do tarlambat torus. Alai anggo mangkatai hamatean i, toronna ma na burju saluhutna. Ndang adong be. Gabe hira pantang do di hita mangkatai hahurangan ni na mate kan. Alai mangkatai hahurangan ni na mangolu. Torus do. Torus. Mamereng bohi ni bayan. Tor na mamereng do songon i, nang boha do bohi ni on nang tor na mamereng bagas songon i. Alai ima bagasna. Jala laos i do mambaen gabe hampaburjunta. Molo adong manaringoti na mate, santabi jabu on. Bro da, santabi, sali nai da, so tung adong halak na porsea mandokkon i da, cabut. Itu na mate marsantabi ho, nga mate. Tu na mangolu so marsantabi ho, tulangmu lewat so parduli ho. Ia na mate ihatai ho santabi jabu on. Ai na boha huroha i. Jala memang ibarat hamuna ma memang. Ise ma ison, molo adong na mate keluargana. Borngin patoluhon i, baen indahan i dapur da. Ro ma tutu ijamai ma, nga ro be ibana na pe huting gona ro. Anggo sega ma ibana. Na naeng dohononku i mangolu on. Molo mangkatai hamatean. I na ma hansit. Alani naeng dohononku molo hamatean i ma puncak ni penderitaan i. Tusi do ro Jesus i. Pola sampe mate ibana, humongkop. Hita baen hamuna ma, dia mati demi kehidupan kita. Alani sorop ni hamatean i nunga dibukbuk be. Ndang adong be penderitaan di bagasan ngolu ni jolma on na humansit ala nunga mate Jesus i tusi. Gabe, baen ma jo, aha ma sitaononmi nuaeng? Boha, dihot borat si hamatean i. Nangkin i kan tu Sinaga on, sai sehat ma ho amang Sinaga da. Tangiangnami, mago sude sahitmi. Ima. Ima tahatai. I na ma na humansit, sahitmi dope. Daong. Iba na husungkun nangkin i an. Boha, tangkas dope itanda ho inanta dohot dakdanak i ningku tu ibana. Ah, tangkas dope amang, di mana buti? Alai molo pala nga gotap be sude. Ba boha be. Alai naeng dohononku sian on, laos boha pe ibaen ho mangkalkulasi hahansiton di bagasan ngolum, nga mate be Jesus i. Ai upah tu nuhor ni dosa do. Ai hamatean ala ni dosa, i na ma parungkilonta i muse. Alani marhite hamatean ala ni dosa i pe, tusi pe nga ro Jesus i mambutbut i. Alani dohononku ma, halak naung merayakan, mamestahon, mangkalashon hamamate ni Jesus i di bagasan Minggu parningotan ni hamamate ni Jesus na songon on, nunga disegarkan halak na porsea di sepanjang zaman. Ia Jesus i mate ibana laho mangurupi, laho manghamonangkon ngolu ni halak na porsea do. Asa marhamonangan ibana sian parungkilonna i. Amen. Alana nga tarasahon be. Ndang adong be na asing be. Nunga tarasahon benar be. Holan on i do marhite panurat ni Heber on. Tapi taida ma jo piga-piga hal na naeng sunggulhononna tu hita hombar tu Minggu parningotan ni hamamate ni Jesus on. Dia ma i na parjolo? Surathononna ma hatana patikna i tu ateate dohot rohanta be. Hujaha di hita Heber 10 ayat 16 i da. On ma padan sipajongjongonku tu nasida, dung salpu angka ari i, ninna Tuhan i. Lehononku ma angka patikku tu bagasan ateate nasida, jala surathononku ma i tu roha nasida. Bereng hamuna ma, Tuhan i sandiri marpadan. Tuhan yang melakukan perjanjian. Ahu songon advokat, manang ahli hukum. Biasana na marpadan ise do? Na sederajat. Yang mau saling berkomitmen. Ndang adong i na marpadan soal tinggi rendah. Alai sarupa pihak-pihak yang harus memiliki komitmen dan kesadaran bahwa padan perjanjian itu dilakukan dengan kesadaran. Alani bereng hamuna ma hebatna. Debata sandiri marpadan dohot hita. Allah itu adalah Allah yang setia. Alai jolma na gok dosa do dohot sipalecem. Alai olo Debata marpadan dohot jolma na gok dosa, gok sipalecem. Nda harga dirinta do na niangkatna on. Ibaen ibana hita gabe donganna. Ibaen ibana hita donganna marpadan. Dibahen ibana hita on gabe teman seperjanjian Tuhan. Marhite aha seperjanjian i? Baenonku ma patikku tu bagasan ateate dohot roha nasida. Ateate, roha, on do unok, on do nafas, on do pengendali ni ngolu ni jolma. I ma na bereng hamuna ma, aha pe taho na masa, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Toho do sikendalihononta do on. Toho do sikendalihononta do arta. Toho do sikendalihononta do jabatan. Dohot manang aha na di bagasan portibi on. Alai hudok ma, ndang boi kendalihonon ni jolma i sude, anggo so dikendalihon rohana. Toho do? Bereng hamuna ma, laos boha pe mora ni jolma, anggo so ipature do rohana, jolma na mora siholit mangging do i. Boha pe malo ni jolma, anggo so dikendalihon rohana do i, hamaloonna i manigai halak do i. Boha pe timbo ni jabatan ni jolma, molo ndang ikendalihon rohana, jabatan itu juga bukan menjadi jabatan yang membawa sejahtera, tapi jabatan itu bisa menjadi jabatan yang menghancurkan kehidupan. Alani i, aha pe na tiniop ni jolma, aha pe na adong di jolma, saleleng dikendalihon ibana ateate dohot rohana, hidupnya juga akan benar-benar dalam kontrol yang berjalan dengan baik. Alani i do inang, tole ma, roham on ma jaga. Amen. Ndang boi paksaonmu na i lambungmi songon na i bagasan rohami. Toho do? Ingot ma jo pangalaho ni amanta na mangarsaki ho. Boha, boi aturonmu asa tor bertobat i? Ndang boi. Alai hudok ma, kendalihon ma on. Jotjot do hudok i jamitangku, boi do marbada jolma sahalak? Minimal piga? Minimal dua. Alani molo sada boi dijaga, dikendalihon rohana, hata ni Debata maringanan disi, sanga parbadaan. Antong molo songon i jaga on. Mangadopi na masa i portibi on pe godang ni sitaonon on, jaga on. Diboto hamu do na masa di Amerika na minggu na lewat do tahe barita i. Na laho inanta i mardalani dohot dongan-donganna, ditinggalhon anakkonna i jabu. Sampe 10 ari sampe mate dakdanak i. Na so boi be kendalihon rohana i ngoluna. Stres ma i ra nuaeng, laho ma i mardalani tu portibi on. Irimpu ibana molo nga inikmati sae sude. Lupa ma ibana adong na arga di jabu. Alani marhite hamamate ni Jesus on, dohononku ma tu hita, mari jaga hatimu. Di dalam hatimu itu sudah ada di sana firman Tuhan. Biarlah firman Tuhan yang mengendalikan hidupmu dalam segala keadaan. Alani boha pe taho seramna, boha pe taho tekananna, boha pe taho borat ni ngolu, saleleng hita on berani dikendalikan oleh hati yang di mana ada firman Tuhan itu dalam kehidupan ini. Tabo ma. Hape? Bah, pola marsakat di portibi on be ho. Nga sae be i. Boha, irancang ho do ngolumi denggan? Alai ro do sitaonon i. Tong goro. Boha na so ipature ho dakdanak i? Boha turut do tu bagasan lomo ni roham? Maol do tong. Alani asa unang gabe luncas, asa unang gabe madabu ahu tu bagasan pandelean, hupature ma on. Tuhan, hatami ma na mengendalihon ngolungkon. Saonari ala hamamate ni Jesus on. Ini salib Kristus itu. Baen ma silang ni Jesus i, i ma baen i son. Abe? Tio da? Baen tu bagasan rohami. Silangmi ma Tuhan, mangingani roha dohot ateatengku. Sude jo hita mandok. Sada, dua, tolu. Silangmi ma Tuhan, mangingani roha dohot ateatengkon. Amin. Abe? Antong molo songon i, molo nga silang ni Jesus i do mangingani roha dohot ateate on, salib Kristus tidak lagi sebagai simbol. Tapi salib Kristus melampaui simbol itu sendiri. Salib Kristus harus menjadi kehidupan. Salib Kristus harus menjadi pengendali kehidupan. Na saonari sungkun-sungkunku. Dia ma gumodang di ho? Salib itu sebagai kehidupan atau sebagai simbol? Unang hatop alusi, renungkon satongkin. Dia ma gumodang di ho? Salib Kristus itu sebagai simbol atau sebagai kehidupan? Simbol. Tates. Tabo do laho tu Sibeabea? Tabo do laho tu Salib Kasih? Aha ma tabona? Marselfie. Lagi di Sibeabea. Latar belakangna ma Tuhan i, patungna i dohot salib i. Jalo ma pila buat tu sude buti. Asa bereng hamu nama. Ingot hamu do hea na masa tahe di Salemba, na adong penampakan di salib Kristus? Taon sadia do i? Hepok do Jabodetabek on ibana i. Marga Manurung sian Bekasi tor laho do mar Metro Mini tusi. Sarombongan. Mangalui. Unang ma jo marga na asing hudok. Jangan-jangan sintua ni Harapan Indah pe laho do tusi. Bereng buti. Ahu la ringkotna i. Beh, pokokna naeng tutu na rohana, tor penasaran do ibana i. Unang pola so i, acu-gari binereng tu langit. Hea do ibereng hamu na, sehira adong gambar ni Jesus. Beh, gambar ni Jesus puang. Hebatna i tor na roha do buti. I ma rasa kagumta i. Tusu holan mamereng simbolna i. Di jabu ni ise ma adong salib? Sude. Di rungkung ni ise ma adong gantung salib? Boha? Holan simbol do. Muba do parjabu i ala adong silang i isi. Biar hulak i toru ni silang i do marbadai amanta i dohot inanta i. Pas antong ganjang salib i buti kan? Isi ma marbadai antong. I toru i ma siingoton ni inanta i. I toru ni silang an ma isonggak ibana. Jadi naeng dohononku, molo nga tadohot hita mangkaporseai hamamate ni Jesus i, alani salib dohot ngolu ni Kristus i, unang be holan simbol be. Tapi salib Kristus itu harus menjadi kehidupanmu. Ai boha ma naung dison? Biarlah salib Kristus itu dan Kristus itu sendiri na mate i, humongkop ho, i ma mangendalihon ngolum on. Boha? Sanga dope ho mamereng, gumodang mamereng angka na roa? Daong be. Simulak annon tu jabu. Laos songon dia pe amanta i jabu. Salib Kristuslah yang membangunkan. Ingkon i nama. Ai molo pala ndang mangolu non i memang holan na tarimas nama. Molo pala memang ndang salib Kristus i be na mangendalihon, mura nama mandele. Ai bereng hamu na, ba ndang hansit nuaeng sude. Secara ekonomi nga borat. I parsaoran pe nga lam borat. Songon on huria on bereng hamu nama. Nga adong na mundur. Ba, nga piga sian par ari Kamis naung mundur. Ise muse na mandaftar. Ai sederhana do parsoalanna, na holan hansit do rohana isi. Na adong do bakatna dirijen. Hape ndang marlelean halak on. Mundur jo i. Manang hebatna nuaeng on, ala pemilihan ketua BPH nama, ai nga kampanye tong. Ujungna sahat ma pemilihan ketua SPH, ndang terpilih. Ndang isi be au be. Tu dia nama ho, pamereng-mereng ma jo au. Inna ma songon. Na naeng dohononku nga godang mambahen hita boi mumurut. Alai godang ma molo Kristus, molo salib ni Kristus i do ma mengendalihon di bagasan ngolunta. Gas terus. Ndang i rohamu? Toe ma. Anggo parungkilon i nga isi do toru silak buai, bengko torus do marganti-ganti do ro i. Alai unang moru umurmu alani sitaonon. Unang tamba birongmu alani sitaonon. Ai hamu ma jo i rohamuna. Molo pala songon au on birongna. Tamba muse sitaonon mambaen, tamba mengkilat nama Tuhan nami ama. Toe ma Tuhan, salibmu, salibmu. I ma ate. Na parjolo, na paduahon ma. Datanglah beribadah kepada Tuhan. Ai nga i son be, nga i bagasan ngolungku be, alani hilaolaonku ma tabona naung jonok tu Tuhan i. Ai nga ro be ibana, tu tonga-tonga ni parungkilonki pe nga ro ibana. Na naeng dohononku sian i, na hansitan ngolu ni jolma molo dao sian Debata. Bereng hamu na Mazmurta nangkiningan i. Hansit ni halak na dao sian Debata. Ale Debatangku, Debatangku, boasa tadingkononmu ahu? Kahansiton do i. Jala on do na nisoarahon ni Jesus sian salib i. Eloi, Eloi, lama sabaktani? Ale Debatangku, Debatangku, boasa tadingkononmu ahu? Orang yang jauh dari Tuhan pasti menderita. Alani bereng ngolum. Boasa lam borat? Alana lam dao do ho sian Tuhan i. Anggo lam jonok do ho tu Tuhan i, lam nikmat do i. Berakit-rakit ke hulu, bersenang-senang kemudian. Omak ni Ucok, molo hansit pe nuaeng, tanikmati ma da. Hari esok pasti lebih indah. Hamu so pengantin baru? Bereng jo, bereng jo hallek mulai lambung, bereng, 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 bereng. Asa unang gombaran ni penderitaan i bereng ho i bohi ni amantam. Ai olo ngo jolma songon i holan ibereng bohi ni amanta i. Ama. Ngana itu. Daong be. Alai halak na marasa naung jonok tu Tuhan i, laos i bohi ni ise pe, apalagi bohi ni amanta ibereng ibana. Ini adalah sumber kehidupanku. Ingkon i nama, ini mengingatkan, ini menyadarkan kita. Karena apa? Bersama Tuhan kita bisa menangkan semuanya. Alani unang coba-coba mandao sian Debata. Bereng hamuna kalimat na berikut. Sai joujou do ahu arian dohot borngin, ndang mangalusi ho jala ndang jumpang ahu hasonangan i. Antong di dia do hasonangan na sesungguhna? Rap dohot Tuhan i. Antong molo songon i, marhite hamamate ni Jesus on, ingot ma, nga i jabum be ibana, nga i ngolum be ibana. Dia ma tabona? Parjolo, nunga disesa angka dosanta. I do na akrab, i do na tenang. Ndang adong be dosa na menghalangi. Alani do hamamatena i sudah membuktikan bagi kita bahwa Dia tidak lagi mengingat-ingat dosa dan kesalahan kita. Bereng hamuna Ibrani 10 ayat 17 na i. Aku tidak lagi mengingat dosa-dosa dan kesalahan mereka. Na taboan na disesa dosa. Ate amang, boha do pengalamanmu? Piga ari ma ho sanga ndang masipangkulingan dohot inanta? Boha do? Olo saminggu, bereng hamu saminggu ndang masipangkulingan. Alai tong sajabu. Jala na hansitan i. Mangido kopi be iba, borat. Au ibana manang molo hubereng inanta jabu nami on sip. Ai tor asing do ba. Halo hasianku. Tor ningku do ba. Asa tor selesai ba daripada sipangkuling iba torus. Baen ma jo. Molo ndang ipangkuling inanta ho rugi do. Manang lalap tabo do, gabe kesempatan mangan di luar. Anggo pala songon i pikiranmu antong nga sipareso. Ai na hansitan molo ndang ipangkulingi. Naeng jalo kopi. Mohop kopi hati-hati. Beh, sada i ma i. Itaon ibana ndang mari. Isap ibana ma sigaret na i, air putih ma donganna tong. Alai sigaret pandelean nama i. Alai coba jo. Holan ipangkulingi ho manogot nai. Pak, jam berapa kau kerja? Nah, bah, tor selesai do. Bah, hira na mulak gogo i. Mak, jam 7. Ai sudah pian tong. Apa naung sesa dosa? Ilupakan kesalahan. Jala dohononku do, jangan mengingat-ingat dosa lah. Apalagi saya sudah sering saya ingatkan dalam khotbah-khotbah saya, udahlah. Tolonglah ibu-ibu, jangan hanya ahli sejarah saja, ahli yang lain lah. Ini kan dosa, kesalahan masa lampau pun diingat terus. Memang waktu kita pacaran, kuingat dulu ini. Udah sempat aku kutolak kau, tapi kau yang terus menjumpai aku. Ini mana? Dosa marhalle tong ingot-ingot. Sudahlah, hapuskanlah masa lampau. Sudah, nantoari pe lupahon ma, jea unang pola saminggu be. Tole ma molo masipadohot satongkin wajar do i. Molo didokkon ho ndang adong konflik di jabum, ho pe na marsahit do disi. Kan i do, adong do konflik i, adong. Alai unang gabe. Oh, basitundalan holan i dia, ndang holan. Au. Adong do i TikTok seolo manonton-nonton, molo na tau selirik do au i. Dakdanak na marahi bapakna dohot umakna i. Pak, kulihat sepertinya diam-diaman bapak sama mama. Ada masalah apa di antara kalian berdua? Ini ada tong songon i. Bego hamu ma jo molo ro dakdanak i songon i, aha balusmu? Paling alus na somal i. Dakdanak dope ho ndang iantusi ho i, ninna nanti. Hape dakdanak pe nga irasahon. dirasahon. I ma ndada nga dirasahon i molo so masipangkulingan ho. Alani so tung adong keluarga na so masipangkulingan. Tumagon ma dia? Masisesaan dosa ma. Ai sagaru Tuhan i, ndang hupaingot-ingot be angka dosami dohot hajahatonmi. Nga be? Toe, ingot ina, ingot amanta, ingot. Ingot. Dok tu ibana. Ndang huingot-ingot be dosa dohot hajahatonmi. Boi? Hira na so rela do hamu. Tahu, ise hira na paksa perasaan laho. Katakan sekarang. Ndang huingot-ingot be dosa dohot hajahaton. Alana on do dipake Tuhan i. Ndang huingot-ingot be dosa dohot hajahaton. Antong molo songon i, molo ndang diingot-ingot Debata be dosa dohot hajahaton i, ro ma ho marsaor tu Ibana, dapothon ma. Kan adong do jolma, molo i hutanami, molo sahali sataon jolma marminggu, tor didok do, naeng mate nama ra. Ndang huboto i hutamuna. Songon i do tong. I ma. Ai ujungna. Ai boasa ndang marminggu, ai pardosa do iba da bah. Mambahen hamuna do. Ai tor asing pamerengmu. Ai punguan i tor mamereng, bereng jo, marminggu amanta. So langsung aja. I ma. Janggo songon daong be. Unang adong be mandokkon pardosa do ahu, ise pe taho. Alai Jesus i mandokkon, ndang hupaingot-ingot. Hape tabo do. Annon marulaon na badia do hita. Kalimat na tumabo di agenda liturgi ulaon na badia i di hita. Pos ma roham. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do mandok. Nunga sesa dosam. Tabo do, baca, baca, tiup jo. Ingot jo dosami. Ingot jo jugulmi. I ma, i ma. Dohot hatangkangon i. Lalu ro ma annon di ulaon na badia i. Pos ma roham. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia do ahu mandok. Nunga sesa dosam. Us. Suda ma i. Alai unang ulakhon be. Ai parsoalanna holan disesa, i jolo ni gareja na nunga iulahon. Ai na so adong do mata ni lae. Ai kijahan ma lae, bapak tondo, boasa digeon ni mana? Holan ala ni pat. Sai tor pamata-matahon santabi. Ia niatta jo. I gareja dope i nama dosa. Jangan-jangan nuaeng pamerengmu pe asing do. Engkelmu pe boi do mardosa on. Bah, hata ni deta i do ma toe. Nang mata, nang pat, sudena do. Sude do mardosa. I ma hati-hati do engkelmi. So tung engkel dosa nuaeng. Alai manang na dia pe, pos ma roham. Nunga disesa dosa. Hamamate ni Jesus i, i ma hamatean laho manesa dosa. Na mangihut. Boasa ingkon ro hita maradophon Ibana, marsaor dohot Ibana? Ai ndang adong be pola menghalang. Molo di tonga-tonga ni bangso i na jolo, molo adong pardosa, ingkon potongonna ma sada birubiru. Pelehononna ma tu Debata i, tangiangkonon ni malim ma i, sesa ma dosana. Bereng hamuna, hujaha di hita Keluaran 29 ayat 1. Boi do tahe tangihon hamuna i luar i? Tarbege do? Daong, so na marsak do hamu i da mambege. Daong, daong. Laos so dapot bondong manang aha. Sai hupagogo do na suarangku. Alai on pe hira na pecah ibana. Alai paksa hamuna ma mambege. Keluaran 29 ayat 1. Inilah yang harus kulakukan kepada mereka untuk menguduskan mereka, supaya mereka memegang jabatan imam bagiku. Ambillah seekor lembu jantan muda dan dua ekor domba jantan yang tidak bercela. Bereng da? Ambillah seekor lembu jantan muda, dua ekor domba jantan yang tidak bercela. Molo sada lombu sadia argana nuaeng? Dapot do 2 juta lombu? Minimal piga? 10 juta. Lima ate, dapot do 5 juta? Oke, na tarmura. I ma sada. Paduahon, dohot dua ekor domba jantan. 1 juta tambah 1 juta. Berarti minimal 7 juta. Adong hepengmu 7 juta nuaeng disi? Molo mardosa, pelehononna ma i. Bereng hamu paretonganna i. Holan paretongan ekonomi pe nga borat. Alai saonari ala mate Jesus, ndang pola be ingkon songon i. Ala boha, nunga ibana sandiri singkat ni pelean i mate humongkop hita. Bereng hamu nama garansi yang luar biasa itu. Kita tidak berlelah lagi. Tapi kita tidak perlu lagi mempersembahkan korban persembahan karena penghapusan dosa. Alai nga diulahon Debata be. Asa bereng hamu tabona i. Ibana manalpuhon angka dosa i, jala ibana gabe pelean parsombaon tu Debata laho manesa dosa i. Ibana ro Paulus dalam kitab Efesus 5 ayat 2 mengatakan demikian, "Dan hiduplah di dalam kasih, sebagaimana Kristus juga telah mengasihi kamu dan telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Allah." Antong aha nama siulaonta? Halak naung marsaor tu Debata, ndang mangalului korban persembahan be. Alai nga ibana annon i. Alai Paulus mandokkon, masihaholongan ma. Wah, boi do hita naeng mangolu disi? Tangkas do holong ni roham. Holong ni roha i, i do mambaen masihol torus. Boha masihol dope ho? I do umbahen na halak na jatuh cinta, ala ni holong ni rohana, setiap saat tu na hinaholonganna i do rohana i. Dia memberi waktu ke situ. Alani molo adong do dison holong ni roha i, molo dosam do, molo na ibana do ganti ni persembahan i, ndang adong dalan ni halak na porsea so masihaholongan. Au ndang huboto, nga i dia ho boru Purba. Na paian tu garejanta on. Saya salut dengan perempuan yang satu ini. Boru Purbanta ise tegur? Si Diana. Riana do. Saya salut. Dia mahasiswa, tapi lihat, dia mengerti kehidupannya, tapi dia mau melayani, membersihkan gereja kita ini. Bereng hamu, holong ni roha tu Tuhan i do mambaen. Aha pe taho na tinaon ni ibana, dia berkeputusan bersama Tuhan, di dalam cinta Tuhan, itu yang menguatkan dia dalam segala sesuatu. Ndang menyerah. Holong ni roha menginspirasi, holong ni roha menyemangati, holong ni roha do mambaen ibana torus hidup dalam visi yang baik akan masa yang depan. I ma ngolu i. Antong molo songon i, unang adong morot hita sian i. Na mangihut ma, boasa kita harus beribadah? Karena Dia sudah membuka jalan baru bagi kita. Bereng da, asa hupatorang on muse tu hita. I do hebat ni turpuk on. Molo di Perjanjian Lama, diboto hamu do tahe cerita sinagoge i, bagas jorona i, adong do ruang yang kudus dan ruang yang maha kudus. Ruang na badia, bilut na badia, dohot na badia situtu. Ndang sude halak boi tu bilut na badia situtu. Holan ise do disi? Holan malim. I do umbahen na molo ro halak pasahathon peleanna, tu malim do ipasahat, jala malim on ma manangiangkon di bagasan badia na, bagas na badia situtu i. Jadi lapatanna, ndang boi nasida pajumpang langsung dohot Debatana i. Alai saonari, marhite hamamate ni Jesus, ndang adong be, molo martangiang ho ndang pola ingkon jouonmu boru Siahaan. Boha, pola dijou ho? Molo naeng martangiang ho mandapothon Tuhan i, ndang pola ingkon jouonmu preses. Jala ise pe taho hita, hita nama langsung tu Tuhan i. Ala boha, sudah ada imam besar bagi kita. Ise ma i? Jesus i sandiri. Ai di lambung ni Tuhan i do ibana, ai rap do ibana dohot Tuhan i, pasahathon sude na tapangido i. I do umbahen na ibereng hamuna, laho i dia pe ho martangiang, sahat do tangiang i? Ialusi Tuhan i do alusanna. Alani, molo songon i do, alani hamamate ni Jesus i, i do umbahen na hudok nangkiningan, molo pala ndang marparsaoran halak na porsea dohot Debata, santabi, pargabus nama ibana di haporseaon. Ai nga ibuka be dalan. I do umbahen na ro Mazmur 100 ayat 2 mandok songon on: Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita, datanglah ke hadapan-Nya dengan sorak-sorai. Boha, las do roham ro marminggu? Ala boha? naeng pajumpang dohot Debata. Isi do parungkilon i, isi. Alani ndang adong mangotapi las ni rohangku laho pajumpang dohot Debata. Karena saya tahu saya pasti bertemu dengan Tuhan saya. Garu pajumpang dohot aleale tabo do. Pajumpang dohot CS-mi tabo do. Pajumpang dohot bestimi tabo do. Bestiku, sudah 10 tahun tidak ketemu. Bah, i tor terupload do saminggu. Baen hamu nama pajumpang dohot jolma. Alai saonari pajumpang dohot Debata, ingkon las ma roha. Toe, ibereng be ma jo bohina. Boi do bayakononmu naeng bohim? Manang buat jo handphone. Bah, sotung cemberut. Sotung adong na murhing. Toe, pareso be bohina, sotung adong na murhing. Toe, mengkel jo, mengkel jo sude. Alana ndang adong, nga pajumpang be hita dohot Tuhan i. Ibana do mate humongkop ho. Holong ni rohana nunga ipatuduhon. Kenapa kita tidak bersorak-sorai? Jala on do, halak na pajumpang dohot Debata pe ingkon bersorak-sorai do di bagasan ngoluna. Abe, mulak ma ho annon. Las ma roham. Alai sian dia ma berengonmu ngolumi? Sian Jesus naung mate i. On ma tabali. Antong bereng ngolu on unang sian na hansit na i be. Alai bereng ma ngolu on sian parjumpanganmu dohot Tuhan i. Selesai do? Selesai, suda ma. Toho do huboto, hepengmu pe saotik nai nama. Habis annon peleanmu, ai tusi pe ho nga marsiap bagi nuaeng. Alai bereng ma i, Tuhan, hidup boleh menderita, Tuhan, hidup boleh susah, Tuhan, hidup boleh dalam pergumulan. Tapi perjumpaan saya dengan Tuhan sudah melahirkan sukacita besar dalam kehidupan saya. Amin. Na mangihut ma jo da, unang bosan hamu jo da. Na patoluhon, hiduplah dalam pengharapan yang sungguh-sungguh dengan Tuhan. Bereng hamu nama. Laos boha pe borat ni sitaonon, jangan pernah kehilangan harapan dalam hidup. Sahali nai, sesulit apapun, jangan pernah kehilangan harapan dalam hidup. Sahali nai, maksudna gada. Boha pe borat ni sahitmi, unang mago sihilimonmu. Debata do silehon haluaon. Debata do sumber ni ngolu, Debata do naung tuk gabe Debata manghophop hita dan Dia setia. Bereng hamu. Siapa yang bisa seperti Yesus? Sakit, disesah, dimaki, diludahi, sampai mati di salib. Adong memberontak? Ai diboto hamuna do, molo adong jolma na tersalib, sabotulna itu karena dosa besar. Alai tusi pe bereng hamu nama, Tuhan i ndang mengelak. Bahkan mati pun. Songon naung nisangkapan ni Debata, saut do i marhite dirina. Na naeng dohononku, songon i ma kesetiaan ni Debata. Antong molo songon i do kesetiaan ni Debata, boasa olo ho marpanghirimon tu portibi on? Kenapa harus bersandar kepada dunia ini? Kenapa lebih percaya kepada dunia ini? Medis boleh berkata, 2 tahun nai nama. Tapi Tuhan bilang, kehidupanmu saya jamin selama-lamanya. Ison do halak na porsea. Alani boha pe borat ni ngolu i nuaeng, dunia mengatakan ini susah, tapi siapa yang berpengharapan kepada Tuhan, hidup dan masa depannya akan dijamin Tuhan. Amin. Ahu dok ma da, ngolu korra, on ma alus ni panghirimon ni bapakku. Saya yakin, anak-anak saya juga adalah jawaban dari doa-doa harapan saya kepada Tuhan. Ahu ndang huboto da, molo huangkat on muse, saya tidak ada bermaksud apa-apa. Anakku si Joseph kan autis do. Boi do dohononku bahwa itu adalah jawaban doa dan harapan saya di masa yang akan datang. Hajolmaon do mandokkon i asing. Tapi di dalam Tuhan, Dialah sumber kehidupan, Dialah sumber inspirasi, Dialah sumber semangat dalam kehidupan saya. Amin. Adong do huida ison nangkin dakdanak berkebutuhan khusus. Tolong, kepada orang tuanya, jangan pernah putus harapan dengan itu. Bangun harapanmu di dalam Tuhan. Amin. Di dalam rumah tanggamu juga, apapun yang kamu hadapi, Bangun harapanmu kepada Tuhan, karena Tuhan itu layak dipercaya, layak dijadikan harapan. Mazmur 42 ayat 11. Hujahahon di hita da, tangihon hamu ma, annon pe jaha di dia. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku? Mengapa engkau gelisah di dalam diriku? Berharaplah kepada Allah, sebab aku bersyukur lagi kepada-Nya, penolongku dan Allahku. Toe, sidok goarna be hita da. Molo hujahahon da, sude mandok da. Asa marlapatan hamamate ni Jesus on. Mengapa engkau tertekan, hai jiwaku, mangatur? Mengapa engkau gelisah di dalam diriku, mangatur? Berharaplah kepada Allah, sebab aku bersyukur kepada-Nya, penolongku dan Allahku. Amin. Amin. Jangan mau tertekan karena berbagai penderitaan dan persoalan hidup. Nga dipatuduhon Debata be, Dia mampu menolong kita dari situ. Dia sendiri yang mati untuk itu. Abe, marhamonangan ma hita. Jalani hidup. Besok pasti lebih baik. Na parpudi ma, hiduplah sebagai sebuah persekutuan. Jangan pernah tinggalkan persekutuanmu dengan alasan apapun. Sahali nai ro da. Jangan pernah tinggalkan persekutuanmu dengan alasan apapun. Jala i do na pinaigot ni turpuk on. Ai nunga adong nasida alani persoalanna i gabe ditinggalhon. Aha pe taho na masa anggo di ngolu ni halak na porsea, parsaoran on do na rumingkot. Lihat, ini live streaming. Jamita pe nga godang itongtong ho melalui media nuaeng. Saya harus ingatkan, jangan puas hanya dengan pelayanan seperti itu. Ingkon na marsaor na songon on. Ai anggo au mandokkon da bah, asa songon na lam godang subscriber niba na manonton di YouTube on, i ma tongtong ni hamu torus ingkon ningkungku do. Alai hudok ma, na ummarga parsaoran na songon on. Alani jangan mau hidup hanya dengan cara beriman seperti itu. Bereng hamu tangiangta i, ale Amanami na di banua ginjang. Bereng hamu, ale Amanami, Bapa kami. Atik pe haporseaonmu sandiri do na mambaen ho masuk tu surgo i, tidak ada iman secara bersama-sama yang bisa menolong. Na mambaen ho masahat, masiurupan ia. Alai anggo na pasauthon haporseaonmu do. I do umbahen na Jesus mandok, haporseaonmi do pamalumhon ho. Haporseaonta sandiri do, alai bereng hamu nama, anggo dalam sebuah kekuatan persekutuan, na rap na songon on do. Rap ma hita mandok hata haporseaonta i. Au porsea, ia ija mu do, ia anggo salakmu do. Boasa ingkon bersama-sama? Nah, na i dohononna, kita dikuatkan dalam persekutuan itu. Persekutuan di dia, persekutuan sesama orang percaya, persekutuan di dalam nama Yesus, persekutuan di dalam nama Tuhan dan Roh Kudus. Itulah yang menguatkan kita dalam persekutuan kita. Alani alasan aha pe taho, jangan pernah ditinggalkan. Abe, laos mandele ho, laos hansit roham, torus ma ho isi. Da? Unang laho tu punguan ama da? Simang. Bereng hamu nama nuaeng, na mura-mura jolma sitik. Na mura-mura jolma mandele. Jala bereng hamu nama godang nai punguan on nuaeng na marponsai. Mengerikan tidak? Sai hira na so arga be hasadaon i. Jala hudok ma da, di na pajumpang na songon on do, boi huevaluasi ise diringku. Molo holan au do na mangolu on, ndang adong tabona. Alai na rap do. Antong aha ma siulaonta on i, saling memperhatikanlah. Unang holan dirim di ho. Unang holan dirim nikmati. I do umbahen na nantoari ketika ada seminar workshop tentang green energy, hudok di bagasan jamitangku, hukutip sada pandok ni na malo. Kalau kamu butuh satu, ambil satu. Karena itu adalah kehidupan. Jangan ambil dua, karena itu melenyapkan. Ai godang do jolma holan mamingkiri dirina, dibuat dua. Hape ndang porlu be di ibana i. Sada do i hona porlu. Hape perhatikan donganmu. Unang holan dirim bereng. Unang holan na i ho bereng. Jala bereng hamuna ma, on do tekanan ni tahun oikumene inklusif di HKBP. Setiap orang percaya, setiap warga HKBP adalah warga yang bisa duduk berdampingan dengan siapa pun, dengan seluruh ciptaan. I do na oikumenis. Bereng ma jo. Molo kosong hundulan isi. Adong ro jolma naeng hundul. Ise do na ro ingkon hundul isi? Donganmu do manang natasmu? Asa tabereng, asa taevaluasi. Garu mangalehon hundulan tu dongan pe nga maol hita. Hundulan do. So hundulanmu, hundulanmu. Bah, hundulanmu. Na iboan ho sian jabu, tung laho iboan ho sian jabu. Laho so boi jolma hundul isi baenonmu. Ima. I tori kuasai ho. I do umbahen na sijaga be dirina be. Bah, hurang molo songon na iangkot i. Onom ualu do te. Onom opat do. Bah, ima. Bah, unang rugi parangkot i baen ho. So na olo ho mambayar dua. Tonggo sada bayaranmu. Alai buatonmu hundulan nasa. Ndang na oikumenis i. Ndang na saling memperhatikan i. Hape? Santabi ma, garu haiason niba jinaga, asa unang tarurak tu dongan. Toho do? Molo palas inna dongan i lambung iba. Baru hansit do. Jinaga sahat tusi. Jaga. I do persekutuan. Ndang holan nikmatmu. Ai anggo ende sipatangah tu banua ginjang. Alai pardamun on ma. Posa do hita na mangolu on. Alai nga tadok nga mate Tuhan i humongkop hita tanpa membeda-bedakan siapa pun. Alai mamparrohahon jolma pe na maol. Ima. Na paduahon, saling mendoronglah dengan kasih dan perbuatan baik. Unang kira-kira hansit ni roham. Au da bah. Dungkon masuk ma au tu punguan ina on. Lak solo do ala on da bah, nanggo sada ma mangkulingi au. Bah, ise ma mangkulingi ho pe, ho na sip ho. Bah, ise pangkulingi ho, tong pangkulingi. Ai kan i do. Paduahon, molo binereng dongan niba gale, unang situnjang na gada. Ai tiruonmu do au da bah. Ndang adong na humansit sian au. Bah, ise boi maniru ho. Semangat do baenonmu. Ai kan i do. Bah, bereng ma jo. Boi do ho inspirasi tu halak na asing. Au molo hubereng amanta on da bah, tamba do semangathu da bah. Manang sebalikna do, asal hubereng ma amanta on, ito parmatengku ma. Bah, ima. Boi do ho mambaen semangat. Ate tu angka natuatua da, hudok ma da. Boha pe kekecewaanmu tu anakmi, ingkon holong ni roham do na umbalga da. Unang pasisi da. Tau, anggo anakku na sasada do, rohana ma isi. Laos mate pe au so ibereng i pe taho. Ro muse anakna i. Tole mama, pajumpa i surgo i ma hita, ndang be. Molo pajumpang i surgo i. Molo so pajumpang i, dia ma au pajumpang. Ate nang i. Iba na hudohon. Unang hahurangan ni donganmu paberengbereng. Unang hansit ni roham paresoreso. Alai baen ma, aha ma na boi hubaen mangurupi donganku. I do na bersekutu. Ai on, i ma ipaingutingut torus. Laos ise pe pajumpang dohot ho, i nama ho. Alana pikiranmu do alon, ndang halak. Toho do? Molo pikiran niba alon iba, sude do gabe musu. Jala sude roa. Bereng ma, horden ni jabuna i. Ia horden ni jabuna on, wah, sarupa do. Tong do horden ni jabuna i, 3 bulan ndang cuci ho, sarupa do kabar. Holan i do, warnana agak isi dope. Baisan memang nga kusam. Jadi na hudok sibereng na ibana be ma. Tuhan, pakai saya menjadi sumber berkat di persekutuan ini. Abe, I do umbahen na nuaeng tu pandita Erwin on sai hudok, toe ma, i dia ma jo hurianta on na metmet, i ma jo takunjungi nuaeng torus. Na bereng hamu nama, ibaen angka huria na metmet on do nuaeng hudalani. Ala boha, huetong, tamba do gogoku pajumpang dohot hamu. Ndang na mandokkon dohot huria na asing, ndang tamba. Alai minimal molo pajumpang hita nga saling menguatkan. Toho do? Las do roham pajumpang dohot ahu, manang holan ahu do las rohangku? Alai so las pe taho roham, ndang persoalan ahu i. Alai las ni roham ahu baen. Kan i do? Apala ma gabe mandati ahu, so ijalang ho pe taho on, ndang pola baen. Ah, ulang. Alai ahu songon jolma na mangolu ahu, jala na manghamauliate ahu na mamate ni Jesus i. Ingkon las ni roham do, boi baen. I do umbahen na jamitangku pe hubarade denggan. Anggo hasalsai do jamitangku na taon i, husajamita boi do. Selesai, boi dia tu si boi. Ada lagi? Ba na penting jongjong ahu so proses, na muse tong selesai do kan sude. Iyo. Alai i bagasan rohangku, ingkon las do roha ni parharapan inda molo ro proses na marjamita. Ba i ma hulului. Na naeng dohononku i ma tabona, molo memang dihadirkan diri niba, gabe las ni roha, motivasi, semangat. Ahu ndang pola dao. Antar aha ma bayanhononmu, i sidung ho, nga holan na murhing jala muruk-muruk inanta. Ama, boha ma sengkam, boha ma, jujur, jujur ho. Mandohon do gabe iba, nga loja, alai tor binege ma suara. Binereng ma muse bohina, ama. I ma. I ma na ndang sala hata ni na malo, 1000 langkah dimulai dari langkah pertama. Ai laos aha pe hata i ho, anggo langkah pertama nga murhing, i nama ho. I do ba, mate dang i. Molo so semangat be iba mamereng bohi ni inanta pagi nai, aha be semangat sadari. Baca pengalaman. Hambar ro. Hambar i ma jujur ho. Asa i mabiar ro tongon no ni aha. Ai memang molo didokkon ibana hambar molo inda tor ibereng inanta i sana. Ai tor dohonon ni on do ni jabu. Boasa ma pola dohonon songon i. Ai tor i ma do. Hape kenyataan i si do, naeng dohononku. Ia dia ma mapesemangat, i do tanda ni parsaoran. Hape angka inang. Tahu, berjanji jo hamu jo. Ai hamu do menentukan. Holan tabo inna hamu tabo do. Alai holan asing inna hamu nga olo asing on sude. Ai baen hamu ma jo i roha. Ipaborhat ma iba sian jabu dohot bete-bete. I ma. Luar i ma ho. I ma. I luar iba do marsahit do na roha. I ma. Parmatikki. Hape adong do amantangku. Eh, tahe inna. Na belu ma on do tonggo tangi jo. Naeng dohonon. Dawa saja gabe do hita on. Sipata ndang tapingkiri kan i do. Hape iba do mambaen arsak i. Hape sai nidokkon, jabunta on do amang. Ingkon i jabu na penuh dengan damai sejahtera. Hape nang, toe hamu na dua ma jo. Mulai ma. Damai sejahtera itu dimulai dari sini. Jangan tunggu orang lain. Sukacita itu harus saya mulai dari diri saya. Jangan tunggu orang lain. Tapi memang ndang huboto bah, adong gotopa ni jolma, holan na murhing torus. Mate pe dohot do murhing rade. Sahat tu mate. Oh, sorry. Na parpudi ma saling menasehati, i do. Sian on do hubuati sude be. Saling menasehati. Boha? Boi dope jumpang. Anakmu atur. Ama. Hape, au huingot do dapot tingki dakdanakku, ba ma dakdanak ito, ito ba do au. Au so parlagu boti. Anggo tingki au parlagu boti. Ibaen na bagakon, parlagu boti. Molo ito ba na baru on, ilagu boti. Molo igotil bapak ni halak iba, pinaboa tu bapak niba. Igotil sian on iba. Atau na bandal do ho nuaeng, tor inna ndang ke ampini. Coba jo annon son. Gotil jo anak ni donganmi. Aha ma dohononna? Anakmu atur ya. Udah cukup aku ngajari anakku. I ma. Jala adong do bangko ni jolma, holan nasehati. Intor tersinggung. Angka siginjang roha do i. I do. I do. Ai songon boi paingothon ho be. Benar nggak? Makanya kalau anak-anak nggak bisa dinasehati bapaknya, sudahlah. Mintalah yang lain sama Tuhan. Kau bilang kau anak bapakmu, dinasehati pun kau tersinggung. Bapak dululah bertobat, inna muse. Ini yang aneh sekarang. Anak-anak sekarang pun sudah lebih pintar menasehati daripada bapaknya. Apa sih pengalamanmu? Nga piga hali ho nasehati anakmu? Coba, coba di sini. Mama itu, Mak, jangan seperti mama orang. Mama harus sadar. Na tinubuhon ni inongmu do. Ape nasehati ho. Alai holan on i do, unang holan manasehati huboto. Manasehati iba pe binoto ma. Nah, dohononku, ya marilah kita saling menasehati lah, ate. Abe bere olat ni ma jamitangkon, ate. Alai i ma makna ni hamamate ni Jesus i. Gabe, tabo do. Ibana mate laho mandapothon ho do i tonga-tonga ni sitaonon be. Songon huria i. Antong Jesus naung mate i ma na manurathon patik dohot hatana i di bagasan ate-atem. Dohot hata na asing, silangna i. Tuhan i sandiri ma na mian di bagasan ate-ate dohot roha. Ingot da, na paduahon. Ro ma ho marsomba. Beribadahlah kepada Tuhan. Ai ndang adong be mangambati, dosamu tidak lagi diingat. Sudah dihapuskan. Lalu tidak perlu lagi ada persembahan penghapusan dosa, karena Dia sendiri sudah menjadi persembahan bagi kita. Ndang pola pake perantara be hita pajumpang dohot Tuhan i, ai Ibana do malim besar i sandiri. Marhite Jesus Kristus, kita sudah bebas berjumpa dengan Tuhan kita itu. Berpengharapanlah kepada Tuhan. Jadikan Tuhan sebagai harapanmu, karena Dia setia. Hiduplah dalam persekutuanmu dengan Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, mauliate Tuhan di hataM na mamangkulingi hami. Mansai las rohanami, mate Ho humongkop hami. Jala nunga dipaingot Ho tu hami marhite panurat ni surat Heber naung rambo dohot hami. HataM, patikMu nunga suan tarsurat di ateate dohot rohanami. HataMi, silangMi ma na menggerakkan, mendinamisir ngolunami. Asi ma rohaM, hangoluannami ma silangMi. Jala torus ma hami di bagasan parsaoran dohot Ho. Ai ndang dipaingotingot Ho be dosanami jala nunga disesa Ho. Gabe Ho do parhitean, pelean, persembahan na gabe singkat ni pelean na pinasahat ni angka na robi. Ho do pelean na tutu. Jala nunga dibuka Ho dalan na imbaru. Marhite hamamateMi, gabe boi hami pajumpang dohot Tuhan i. Marhite Ho. Asi ma rohaM, torus ma panghirimonnami tu Ho, jala di bagasan parsaoran dohot Ho ma hami tongtong. Antong tatap ma sude ruas ni huriaM on, Tuhan. Sonang mandele. Asa unang borat pangkilalaanna. Asa unang madabu tu nasida, tu angka pangalaho na dao sian Ho. Gabe morot nasida mangkaporseai Ho. Alai torus ma nasida marsihohot. Ala Ho do hangoluan nasida. Pasupasu ganup rumah tangga. Asa gabe rumah tangga na di bagasan parsaoran dohot Ho. Saling menguatkan, saling menasehati, hidup dalam cinta. Asi ma rohaM, pasupasu ma nang angka dakdanak. Sude ma tahe sahat ro di angka na matua. HuriaM on pe hupasahat hami ma tu Ho na niuluhon ni panditanami, Pandita Demak boru Siahaan. Mansai denggan hubereng hami saluhutna. Pasupasu panditanami on dohot parhalado sudena. Manghobasi huriaM on, marlas ni roha saluhut ruas ni huria. Antong mangasahon Kristus Jesus naung mate i, hupasahat hami tangiangnami tu Ho. Amen.